Yuh hear mi a seh? But mi cyaan understand. How some man love lazy friend so? How some bwoy love lazy friend so? Dem nuh want no man fi motivate dem, dem want man lazy, lazy round dem. Talk it already, youth. Dem man yah a let down. Dem seh dem have a dream, but dem nuh ready fi dream bout nothing yet. But yuh see right now, dem among some people weh lazy. Dem mind lazy. And dem beg yuh again. Some bwoy dem beg, dem beg everything. Dem beg Rizla, dem beg grabba, dem beg weed, dem beg light. All thing deh fi dem beg right now, dem just beg yuh, yuh know. And mi nah gone nowhere deh. So mi a beg unu. Unu leave mi alone, man. A 1 month now mi stop smoke, and every time mi check it out, dem still a come to mi. Beg yuh a spliff now. Beg yuh a piece a grabba now. Beg yuh a light now. Unu cyaan see seh something wrong wid unu? Weh di sense yuh a smoke and cyaan afford light? Yuh cyaan afford grabba, yuh cyaan afford something. Why yuh a smoke for? And still yuh waan come turn up and hate mi. Yuh a gwaan. TikTok. Tell di bwoy dem to stop going and beg, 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 man. Look a work. Because dem nuh waan work, yuh know. Dem waan go beg every day. Imagine yuh a work and yuh a work fi 1 year and yuh cyaan buy something fi yuhself, and a man nah work fi 1 year buy Benz and Lexus. And at di same time yuh nah work, yuh know, yuh a work. And him still a come beg yuh. How yuh look pon dat? So some man look work, yuh know, bredda. And yuh see man dem who like have a people and business place and lazy. Just tell dem seh, yo, a nuh good thing dem a do. 'Cause a lazy man nuff come round yah. Beg too much, man. Find something do, bredda. Yuh see mi? So yuh see right now, yuh see, my best friend is not yuh, man. Yuh have to stay far from di human now, man. Yuh heartless. Yuh heartless. Yuh see mi? Very heartless, bredda. 'Cause right now, yuh know, Jamaica real gone down to dog, yuh know. Come like, mi haffi go just try go a Haiti, yuh know, or something, yuh know. That's di only thing mi can see. Because dem either never waan work yet, yuh know. But dem always waan go out to party. So how dem feel? Beg a man weh a work so hard and get it. Dem nuh feel no way, dem feel happy. So yuh see mi now, mi nuh waan to come side a mi. Stay far from mi. Mi stop smoke. Mi nuh have no Rizla, mi nuh have no grabba, mi nuh have no cigarette. Mi nuh have none a dem, dem nuh smoke, none a dem, dem stop smoke completely. So, I'm smoke free. Mi nuh waan no man come beg mi and bother mi, bredda. Find a work, bredda. And leave mi alone, yuh see mi? TikTok, unu need to tell dem, look a work, yeah? Look a work.